InnoUvators, creating the future. Introducing a next-generation camera that can capture elasticity and viscosity. コンピューテーショナルフォトグラフィー、計算機で後処理する前提でカメラの仕組みを一から考え直すことで、今まで撮れなかった情報を撮れるようにしたりだとか、今までのカメラの性能の限界っていうのを突破した映像を撮れるようなカメラを作ろうっていう研究になっています。この超音波アレイっていうのはよく超音波触覚とか言われていて、超音波の力で人間に触覚を与えるような技術に使われています。非接触で物を振動させる装置として使っています。これを超音波を集めていってレーザーを入れると、振動していない時はここで当たったものが跳ね返って一点に観測されるものが、表面が振動しているとこの表面の状態変わるので、こちらの方で見える点もこういうふうに移動するので、その動きがどうなっているのかっていうのを見てあげることによって、それがここの表面どれぐらい動いているのかって相当するので、もうそこから物の柔らかさが計算できるっていうものになっています。Alto is also exploring a camera that can see what's inside an object. この蝶々のマークが手前にあって、裏に ABCD がこういうふうに重なったフィルムがあって、このフィルムをピントを変えて撮影すると、蝶々だけが撮れたりだとか、あとは手前の蝶々をぼかして後ろの文字だけが撮影できる、こういったカメラを作ってたりします。Udar is a new electrical instrument that can be played by pressing your fingers down and adjusting the strength. The musical scale is laid out like a circle. By playing the notes do, mi, and so, a triangle pattern is formed. Turning this triangle pattern will make the sound's pitch higher. 音の並び方が非常に直感的で、あまり考えずに演奏できるよう。The superhuman suit uses laser sensors to measure distance between objects. It emits ultrasonic waves and senses an object by whatever comes into contact with them. If you bring your hand in close, the sensor reacts, the oscillation motor vibrates, and the sensation is sent to the user's skin. With this technology, using vibration to alert people of potential dangers lurking behind or overhead may be realized in the near future.